Et see asi nii, et ukse läheks nagu ühes hiljutises Eesti kultusfilmis. Siin ma katsun teha hästi lühidalt. Austatud lõuval rahvas, lugupeetud külalised. Kahe päeva pärast möödub 25 aastat, kui Eesti Vabariigi Ülemnõukogu esimees Arnold Rüütel andis Võru vallavanemale Kersti Vosmanile ületunnistuse selle kohta, et Võru vallale on antud omavalitsusliku valdusüksuse staatus. Samal päeval sai samasuguse tunnistuse ka Mõniste vald. Me ei olnud esimesed. Muhu vald oli Eestis esimene ja nemad said sellise tunnistuse juba aasta aega varem. Ja ka Haanja vald oli tubli, kes tähistas oma juubelit juba jaanuarikuus. Selleks, et tunnistus saada, tuli koostada valla arengukava. Olen seda dokumenti mitu korda lugenud. Ja vahest tuleb naer peale. Aga kui ma mõtlen seda olukorda, kui seda asja tehti, arengukava koostada on täna ka siin saalis. Kersti Vosman ja Peeter Haug. See juba sõna arengukava oli tollel ajal väga tundmatu. 1991 aasta oli sündmusterikas. Aasta märksõnadeks olid toidutalongid ja bensiinikriis. 20. augustil kuulutatakse välja Eesti taas iseseisvumine. 17. septembril võetakse Eesti Vabariik vastu ÜRO-sse. Kose alevikus võetakse maha tank. Tarksepa keskkool alustab oma uut õppeaastat vastvalminud õppekorpuses. Valmib praegune vallamaja hoone. Ja Tallinna Kalev tuleb NSV Liidu meistriks. Aasta lõpuks sellist riiki enam maailmakaardil ei ole. Ajad on ärevad, segased, aga ootuslikad. Algus majandite lagunemine, talude taastamine, käimas on omandireform, maareform, erastamine, ees ootab rahareform. Kohaliku omavalitsuse korralduse seadus võetakse vastu alles 12 aastat hiljem. Ja siin kohal minu kirja pandud kõne lõppe. Ma tahaksin väga kiita Võru valla volikogu. Võru valla volikokku ei minna kui sõtta. Sinna minnaks otsustama. On asju, mis on ammu kokku lepitud. Kokkulepetest peetakse kinni. Kui on võimalused, siis me alati võtame vastu parimaid otsuseid. Seal ei minna isiklikuks, ei solvata. Ja selle eest tänu kõigile volikogu liikmetele. Võru vald on omapärane vald. Rõngasvallana ümber maakonnakeskuse on meil teatud eelised, aga ka probleemid. Meil on väga hea koostööpartner Võru linn. Valla lapsed käivad linnas koolis ja ka vastupidi. Väga paljud lapsed käivad linnas huviharidus saamas. Ja see kõik on Võru valla suur eelis. Me toetame neid lapsi. Meil on linnaga koos ühine noortekeskus, ühine jäätmemajandus, osaliselt ka ühine veevärk. Ja aasta-aastalt on need sidemed järjest tugevamaks muutunud. Võru vald on deklareerinud aastaid, et oleme haridust ja kultuuri toetav vald. Ja seda mitte ainult sõnades. Me oleme kõik need aastad olnud Eestis 10 parima omavalitsuse hulgas, kelle protsent eelarvest haridusele kultuurile on kõige suurem. Aga vaatamata sellele on tehtud ka palju muud. Me oleme suutnud kõik oma koolid ja lastaajad remontida. On ehitatud uus puiga spordihoone, puiga lastaajad.
Maa sisse on pandud 30 kilomeetrit veetoru, 28 kilomeetrit kanalisatsioonitoru, 600 uut välisvalgustit, üle 10 kilomeetrit teid on viidud asfaltkatte alla. Meie üheks tundusmärgiks on ka 15 kilomeetrit valgustatud kergliiklusteid. Ja kõik see oleks null, kui meil ei oleks tublisid ettevõtjaid. Aksides Parus, Rauameister, Jaagumetalu, Anno PT, Lapimetall, Võrubetoon, Estelakse, Eritiko, seda nimekirja võiks jätkata. Ka väikselt on tublid, lihtsalt kõiki, ma ei suuda siin ette lugeda. Aitäh teile! Meil on tugevad koostööpartnerid avalikus sektoris. Valla territooriumil asub Lõunest ja Vaigla, Võruma kutsehariduskeskus, kes on suured tööandjad ja tugi kogu vallale. Mis saab edasi? Kõik me teame, et samamoodi jätkab enam ei saa. Ees ootavad suured muutused. Võtame kaasa kõik selle positiivse, mis meil olnud on. Ja ma arvan, et me saame hakkama. Head pilupäeva tööle kõigile!